Jotono phung kaham, hwnkhe tini khe ani exam. Hwnkhe tabuk 6:30 laikha. Datima bwsama bagwi muktwi paiya mang. Just bwchaui fresh up rok wng paikha, brush rok khai paikha, tabuk porigwna. Exam o to sina nang bwle ma porinai, kosto mosto khai phano bwchaui tei tang khaina sa. Ek mas kosto khai, ek mas khe tei kosto khai bwchaui ma porinai kha. Mane daily to bwchana nangya, just exam ni dino simi kisa doti bwchaui porima khe chao ta. Tabuk porigrana, norok ma laiya no ulo. Tabuk khe ang mai chanani nai tongo. Je porina tong porikha. Amo miya hor, miyani bwtwi berma bwtwi ta. Amo se sumui thangkha, hwnkhe ang chakhwi rikha. Tei mui songjak se kwrwi hwnkhe. Somoi bo kwrwi kha hwnkhe. Mai bo khwi tong hwnkhe ba adage chasini ta. Abo chakhwi rikha ma thok sukha bwle teibo. Phais phan chuluk siwo. Thok sukha. O 150 iko, 150 tongo, o 150 thok sukha. Phan chuluk kha, chakhwi rimani. Exam paikha. Tabuk aswk laijak, nasing laijak. Pa, tini no first time exam paio. Mane, oini dino khai, mane, oini dino khai, oini exam phuru rogo khai 3 ghonta rio. क्या? तो कब से ब्लॉग करने लगे? यार, इसका मैं करता हूँ ना। मैं करता हूँ ना। अच्छा। एग्जाम कैसा रहा? एग्जाम बहुत ही बढ़िया था। हाँ। और भी बेटर हो सकता था, लेकिन हम बेटर करेंगे नहीं, क्योंकि हम बेटर करने लगे तो टॉपर लोग क्या करेंगे? हाँ, सही बोला। Saimaya nini bahai sagari. Bo khai chini class ni, mane chini Tiprasa ni topper. Abo chini Tiprasa ni topper. Nwng kon sana nang sadi. Video o abo nwng YouTube o tari di. Ang nai. Ri sri ya ta. Copyright strike khe ri rw. Exam paikha tak andolon nasing tongo. Bo ani arbithon sara ani likelihood use khai bole. Amo nini oro nini kok sajaknai nwng copyright hini sijak tong ba. Ani likelihood use. Ei, ei, buini nini photo sara nwng advertisement. Iko rwngya tei bo bike chalogwi tongo. Ei, chain rok simi ta sosori do. Ekbar bai se tinta paper naharo. Chinta Tipu. Hai, ekbar bai tinta na khangkhe. Bahai wngkha sagari do, bahai wngkha sagari. Ei, thokai, thokai. Hwnkhe aswk, aswk nwng tam sika sagari. Aswk nwng tam sika sagari 3 ghonta, 3 ghonta. Ang sure. Ahino siya. Bo topper se chini class ni. Tipu ni scooty kwtal chalogwna. Bini scooty kwtal iko nagar musuk bai khaijagwi kaklang khai iko nagar. Musuk bai khai blap. Kubui da. Ni pura kwtal siko, amo se musuk naigar khai bokorong bai swkak pai bwkha. Biko nini chabi tal naigana kwtal. ये आपकी चाबी। Rider provider. Bo ano wanajak tabuk bahai kasuk dati paikha hinwi. Bo sabi sabi. Bo. Ang bo jogo paijak. 2.5 ghonta bo paikha. Saimaya bahai paikha. Ang nije wanakha. It is possible. Bo every bisas khaimaliya ang asuk dati paimani. Onek wanajakha na, ang nijeno wanajakha. Iko borok bo mano, topper rok iko. Ko sokpaikha, hwnkhe ani dol khe bini khwkhwino admission khainani bagwi thangkha. Abo se bini phone temasa dara chini classmate ta. Hwnkhe bini oro bag o dawi ri rohorjago pokjagwi, je swang wngwi ma tongkha. Hwnkhe da Tipu bo phainai. Motor stand jora para thang tei hwnkhe bono phone kwlwng thang sinai ta. Ang tabuk ang mai mui songna, mai bo khuikha. Miyani wngkha mai mui si chamani hwnkhe norok nuk mankha na mui sumui ang chakhwi phirogwi chamani. Hwnkhe tabuk godok khai cha sinai ta. Tabuk mai chanai. Abo phantok, tomato, hwnkhe tei piyaj riwi chutney khaimani. Tei mui songnani somoi kwrwi kha, arikheno songri kha phat phat khe tei mai buksawi. Mai akhoi sukha hwnkhe ba. Ba, o chutney thok sukha mar kheno. Norok waisa swk try khainai di. Hwnkhe tei berma bo maknwi ri rio, puthi berma. Alma kha chawi. Mai akhoi phuru hwnkhe ati rok ma hwnkhe chao. Ebere mai gwlwk gwlwk laio. Jotono sari kaham, hwnkhe tabuk ang ani dolno bini bag tonna thangwi tongo, bo para thana po. Bini wngkha mwnaino admission khaimani, exam pai bo admission khaina thangmani, tak sokphai le tongkha hinwi sao hwnkhe ba. Omo o lama jora tonwi gana. Motor stand jora tong ta. Hwnkhe aswkno tini vlog rok oro no mwthak sinai.